Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Ason ason kachingthur asai keklemtang adim along an CEM Tuliram Ronghang arideng pen ingpudet aphi, Deithor Mini Stadium along Peace and Development Rally kapadopon. Duarbagori constituency along MAC wise Peace and Development Rally kapajut amei pidamsi Duarbagori ahavar along kachingthur asai keklemtang an lake Kaipholangso alangsun kedam atovar mate welcome gate, Kakojan along Forest IB ahem, Kaipholangso alangsun an kepale damji aphan skywalk pen danglok church ahem kekimji aphan kachingthur amo kedengtang adim an CEM Tuliram Ronghang arideng pen ingputang-etlo. Laso aphi Deithor Mini Stadium along Peace and Development Rally padopon thulo. Bangso amei along Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin, MP Horen Sing Bey, MLA atum Bidya Sing Engleng, Darsing Ronghang, Rupsing Teron, EMs, MAC, Board Chairman lapen BJP aphan kekroi arat atum chetongdun. Pinpur along dak pilo. Laso Pinpur along dak pilo. Dak neliphan Bonai pulo, lasi, laso Bank Karbi Anglong Autonomous Council pen Monday pen chenglok neli keklem kaporiji aphan aphan bori ponpo pusi nangtum aphan lamjang nangpilo dam nangli. Lapen ke, Honorable Deputy Speaker, construction of CPDM ke From Kohora to Deithor, laso atovar pining kali si angbong keklem ponji aphan neli Assam. কিন্তু কংগ্ৰেছৰ দিনত 2011 চনত যিটো মিছ কৰাইছিলে দুখীয়া মানুহৰ কাৰণে, আপোনালোকে চাওক, তাত ধনী মানুহে বেছি ভাল কথা। চাকৰি কৰি থকা মানুহৰ নাম তাত আছে। কংগ্ৰেছৰ সেই দালালি ৰাজ আমি বন্ধ কৰিম আৰু এটা এটাকে বন্ধ কৰিব লাগিব। দালাল এতিয়া জেলত যাবলগীয়া হৈছে। ভয়ত কম্পমান হৈছে দালালবিলাক। এই দালাল যেতিয়া শেষ হৈ যাব অসমৰ পৰা, তেতিয়া অসমখন বহুত ডেভেলপ হ'ব। কাৰ্বি আংলঙৰ পৰাও আমি চেষ্টা কৰি আছো এই দালাল ৰাজবিলাক শেষ কৰিবলৈ। দুৰ্গা ৰঙাল নামেৰে সাতজনকৈ ট্ৰেজাৰী অফিচাৰ জেলত ভৰাই দিছে। আপোনালোকে দেখিছে কোনটো চৰকাৰৰ দিনত ট্ৰেজাৰী অফিচাৰ জেলত গৈছে? টকা খাইছে, প্ৰমাণ পাইছিলো, লগে লগে জেলত। আৰু এইটো কাম আমি আকৌ বাৰে বাৰে কৰিম। কাৰ্বি আংলং ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে। Lasi pini Karbi Anglong arat, Karbi arat kali, pini lo. Kedamtang an, Hemprek ajoine pen, ilitum Karbi Anglong asai, kachethak dolo atum. Kachethak ajoine, Monsar Kali ajoine, kachingthur amo abangke, chingtong toklo. Lake, Deithor mate Duarbagori arat kachini kali lake. Karbi Anglong arlo kedo Karbi arat, lapen Karbi Anglong arat atum ta chinilo. Sitame non Karbi Anglong arlo tame ilitum CEM Tuliram Ronghang akehai akejapon pen Assam. Lasonsi MAC Richard Tokbi aphan aning kachethe ajok bang 170 armu atum Congress pen che-osi BJP mate MAC Richard Tokbi along cherapdunji aphan BJP along chepa-okdun rengtilo. Duarbagori ahavar along kenangji ason kachingthur asai keklem nangji do-an prapjin pen klempo pusi CEM Ronghang pen ningjepon. Hanjanglangso Sport Association atum kapatirpipon kalitang Bhuben Chandra Terang chikimo amen pen ingdeng 21 All Karbi Anglong Inter Sub Association Women Football Championship 2021 apharman angdung kiti kapathupon abirta pherangke Vishnu Lekthe pen KAT News asahem along birta nangpale. Angdung kiti kapathu along Diphu SA pen Langhin SA atum angbongsi pathuponlo. Lasonsi pathubom pen Diphu SA atum kethek muchot ajok Diphu SA atum Langhin SA atum aphan 4-0 pen paremponlo. Angdung kiti kapathu along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang chetongdun. Laso along MP Horen Sing Bey, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin, MLA atum Bidya Sing Engleng, Rup Sing Teron, Darsing Ronghang, EM, MAC atum chetongdun rinti. Non malomso apor aphan birta amoi ton-ik sinang. Good news for all the students. Inter-school quiz competition will be held on 13 November 2021, organized by the KSA Howraghat Regional Committee. Winner will be awarded with prize money with trophy. First prize, 7,000 with trophy. Second prize, 5,000 with trophy. Third prize, 3,000 with trophy. Venue at Karlitang Longkam Teron Memorial Auditorium Hall, Dokmoka. For more information, contact Mirlong Teron at 7002782734 or Govind Milik at 7637033487. It's midnight and you're struggling to find a medical store to get a medicine? Now, it's not a thing to be worried about. Alon Medical Store, the first ever medical store opened by among the Karbi. It's open 24/7 and you would find all kind of medicine over here. And you can also order medicine that are unavailable at the moment. So visit Alon Medical Store opposite Diphu Medical College. To know more, contact 9365037618. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati ahavar Dhoniram Ingti arong, Rongbeng Langsun athoi along Phre niphai 30 arni Karbi ajutang hen-up ahi kebi arong aje kechengsi kapaman pon abirta pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Karbi akhei ta khei kangthim jutang jubat pindeng sumpot choklim pensi do. Bonta hen-up ahi kebi arong aje ke non akai along keklem kedam aphai ing-ar-o asonsi theklong. Methang Karbi ajutang jubat non ove kimi atum aphan kangthur pon mate kapachini pon bomji aphansi laso arong aje Nilip ahavar Koilamati along kapaman pon chenglo. Laso ajai mek lake Rongbeng Langsun athoi KFA aro atum pensi hen-up ahi kebiji aphan adim chakponlo. Laso amei along alhi sarpo aman pen KFA tiripi amei ameiphu Avinash Ronghang chetongdun. Laso amei along Koilamati SGB Lawrence Teron, rong asarthe atum Dhoniram Ingti, Sardeng Ingti, Jali Ronghang, Sing Rongpi lapen KFA Nilip aro ameiphu Bikrom Tokbi atum chetongdun. Lo media kethe keding atum aphan same. Ahoklo pini ladak Rongbeng athoi Koilamati along nelitum labangso hen-up ahi kebi labangso program nelitum pini niphai 30 arni talon ponlo. To dak apor pen non an nelitum tangji dokdoklo, mepik lapen ke ning arongpik lapuson program ke neli sitame bihek pen non an sitame pini helo first time lo labangso hen-up ahi kebi labangso program ketheklong ke, lasi ning arongpik. Karbi akhei atum ta lapu-an ajutang ilitum along akangcho do lapen ke ning arongpik khangjanglo pini ladak Koilamati arat lapen rong asar lapen ke Diphu pen kevang jitu farmer president kehai Ronghang sangho alangtum nangcherapdunlo, nangchetongdunlo, nelitum dak NDF lapen ke KFA pen patirpilo pen ladak nangkechak arat atum aphan sitame choro parpiklo, alangtum ongdung pen labangso nimarli asong lapen ke rong rup keja atum pen chingrumsi pini labangso program nelitum talon longlo. Lalo lasi neli kadokave Karbi akhei aphan kepachini kangtung ke lahelo, ilitum abangphutin sitame ove kimi atum sitame labangso culture abang ilitum iri nangne lapen tengne nangne, abangphutin sitame itum a-culture abang chingthum nangji, konane katengne dolang putangte itum bor-ipon nangji, lahelo ilitum kecharlipon nangji ke, lasi ilitum lake Karbi akhei aphan sitame lake isi jutang kangthim pusi neli hoklo, lapen ning arongpik. Rong aje paman ponlo pini dak Koilamati ahavar Rongbeng athoi labangso dino sini itum labangso paman ponlo, labangso kapatirpi pon ladak ke Nilip Democratic Forum lapen Karbi Sahitya Titi Asong Nilip aro atum si chelang. Lalo isi Nilip along abang ke penang an ajutang chinghon akorte ingjir do, bangphi sitame hen-up ahi kebi labangso ajutang abang ke kevir rangrang asonsi theklong lapen mane klemplum abang ke theklongle, lasi kechengsi aphong dak Koilamati ahavar alongsi paman ponlo. Lapen ke isi ning arong abang lalo dak Koilamati ahavar along pini armu kachetong dopik labangso arong aje pachunji aphan, lasi. Tangsi. Kadokave aphan kardom pajirlo. Lasi la hen-up ahi ke-en mate hen-up ahi kebi ke aron atang do-o lapen dinglen sitame pathihek pen pini ladak Koilamati Ingti arong Rongbin arong along labangso Henlo Kebi paman long apot kedo pilo, lasi bikhek labangso aron kebi nangkok ke non pini penap le kepinchong kali lake. Laso ajaimek hakpo pen Karbi akhei atum hen-up ahi kebi kecheng ajutang than pachinipon. Pini adap abirta abang lapu-an si kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.